aallartippoq. Tassa Demokraatit tusagassiortunik katersortitsiniarlutik qaaqqusinikuupput naalakkersuisooqatigiinni killiffik pillugu saqqummiussissallutik. Demokraaterne har indkaldt til pressemøde om status om koalitionen. Ja. Aap, aap, ajunngilaq. Tikilluaritsi. Tikilluarit maani tusagassiortunut katersortinnissatsinnut. Tunngavia nalunarunanngilaq. Ullumi qulinut Siumut isumaqatiginiarneri kingullerni nalunaarfigaagut tunngavissaqarsorinagu suleqatigiinneq ingerlateqqissallugu. Taanna kinguninngua Naalakkersuisut siulittaasuat ilisimatipparput Demokraatit aamma naalakkersuisooqatigiinni suleqataanerat maani killittoq. Arlalinnik taanna peqquteqarpoq. Siullertut naalakkersuisuut kikkulluunniit imminnut tatigisinnaasariaqarput. Naalakkersuisut siunnerfiit orninneqartut sukkulluunniit allanngortinneqarsinnaaneq ajorput. Maannakkullu taanna nalorniarsinikuuvoq. Siumup siulersuisuunerit nutaat, siulittaasorlu nutaaq, erseqqaartut oqaatigivaat nunarput talerperlerpallaamik ingerlasoq saamerlermullu sanguniartoq, sangusariaqartoq. Demokraatini soorunami taanna peqataaffigisinnaanngilarput. Demokraatini isumaqarpugut ukiut kingulliit annertuumik politikkikkut angusaqarfiusoq. Tassunga pingaaruteqarnerpaavoq nunatut ineriartortitsineq, aningaasarsiornermut ineriartortitsineq ingerlannikuusarput partiit naalakkersuisooqatigiit peqatigalugit ingerlannikuugatsigu. Demokraatini isumaqanngilagut saamerlermik sangusoqassasoq. Isumaqanngilagut nunatut tapiissutinik isumalluuteqassasugut. Ineriartortitsisariaqarpugut, uagut taanna sutigut tamatigut orniginartinnerpaallugulu sukataarutigissavarput. Taanna saniatigut Siumup iluminni avissaartuunnersuaq tamanut nuisaannarpoq. Naalakkersuisooqatigiinni nalujuaannarparput siunnerfik ornitarput ilumut amerlanerussuteqarfigineqarnersoq. Taamatut sulisoqarsinnaanngilaq. Taamaammat aamma taanna peqqutaaqataavoq maanna Demokraatit aninerani. Ineriartortitsineq ornitarput. Siunnerfiit ornitagut. Sangujoraarfigisinnaanngilagut. Nunatut akissaqartinngilarput taanna. Taanna uagut tunuarsimaarfiginavianngilarput. Saniatigut siammasinnerusumik suleqatigiinnissamut ujartuisoqarpoq. Tamatta nalunngilarput taanna qanoq inerneqassanersoq. Maannakkut suliniutit aningaasarsiornikkut ineriartortitsinerit ingerlanneqartut suusupagineqarnissaat taanna ernumanarsinnaavoq. Aalajangiunnikuusat annertuut ineriartortitsinissamut malitseqartussat allanngornissaat nalorninarsinnaavoq. Kingullertigut oqariartuutigineqarnik eqqarsaatigissagaanni. Demokraatini tamattaalluta, ataatsimooqqissaarluta una aalajangiineq tiguarput. Demokraatini aamma ernumanngilagut. Taamaattorli soorunami aamma qutsavigissagunarpoq naalakkersuisooqatigiinnitsinni suleqataasimasut. Isumaqarpunga maannakkut silaannaq salinneqartariaqartoq. Nunarput saamerluni sangutinneqassappat isumaqanngilagut Siumut ataatsimeersuarnerat taanna naalagaaffigissagaat. Isumaqarpunga innuttaasut taanna aalajangertariaqassagaat. Qujanaq. Oqartutsigu qinersisoqartariaqartoq. Oqanngilanga qinersisoqartariaqartoq, soorunami taanna kaammattuutigerusunnarpoq. Kisianni Siumut iluminni soorlu kiffaanngissuseraa soorunami amerlanerussuteqarnermik pilersitsinissaat. Kisianni Demokraatit peqataaffiginavianngilaat taanna. Kingullermi maani Demokraatit ilanngukkamik naalakkersuisooqatigiinnut taamanikkut parti Siumut taava Demokraatit ataatsimeersuunngillat. Taamanikkut oqaatigineqarpoq ataatsimeersuareeruni ukua naalakkersuisooqatigiit suli ataannarsinnaasasut, susoqarami? Tassa ilumoorpoq, Demokraatinit pulanikuuvugut naalakkersuisunut akisussaaffimmik tamakkiisumik tiguseqataarusulluta. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq nunarsuaq nappaassuarmik eqqugaanerani ataatsimoortoqartariaqartoq nunatsinni. Taanna ataqqeqqissaarlugu ingerlanikuuvugut. Una piffissaq kingulleq Siumut ataatsimeersuarnerup kingorna tamatta takoreerparput oqariartuut qanoq sangujoraartiginersut. Uagut maannakkut nalornilerpugut ilumut siunnerfigut amerlanerussuteqarfiginerigut. Taanna Demokraatinit soorunami akuerineqarsinnaanngilaq. Maajip naanerani naalakkersuisooqatigiinnut ilannguppusi, maannakkulli oqarlutit sangujoraartoqarsinnaaneranut ernumanartoqartoq, taamaattumillu peqataaffigisinnaanagu. Ilissi aamma nammineq Demokraatini pisooqataanngilasi sangujoraartoqarneranut ingerlasoqarneranik, ukioq ataasinngilarlusiluunniit naalakkersuisooqataalerassi? Naa, uanga taanna isumaqatiginngilara. Demokraatinit pulanitsinni akisussaaffimmik tiguseqataanitsinni siunnerfigut naalakkersuisut isumaqatigiissutaannik allaqqapput. Taanna malillugu sulivugut. Suleqatigiinnerput ingerlalluarnikuuvoq. Taanna isertuutissanngilara aamma oqaatigissavara ammasumik. Taamaattorli siunertat malinneqartut maannakkut ilaatigut allamik isumaqarfigineqarput. Suleqatigiinnerput ingerlalluartoq Siumup ataatsimeersuarnerup kingorna allanngorpoq. Nalornilerpugut amerlanerussuteqarnersugut. Uagut siunnerfitsinni sangujoraarnikuunngilagut. Aamma sangujoraarunnaanngilagut. Isumaqarpugut naalakkersuisuni patajaatsumik ingerlatsissagutta pingaarnertut inatsisit malillugit taava siunnerfiit oqariartuutigineqarnikkut malinneqartariaqartut. Maanna tassami allaaserineqallattaarnikuuvoq aamma nutaarsiassaniittaqattaarnikuuvoq Siumut siulersuisuuneri isumaqatiginninniarlutik aallartissimalertut partiinut assigiinngitsunut. Ilissinnut-una suut piumasarineqartut peqataaffigerusunngikkisi? Assersuuteqalaarsinnaavit? Tassami erseqqarippoq nunarput allamut sangutikkusukkaat. Oqariartuutigineqarnikkut sivisuumik aamma ukuupput talerperlerpallaamik ingerlavugut. Tunngavimminnik utertariaqarpugut, Siumut tunngavimminnik utissooq, saamerlernerulaamik eqqarsartut. Soorunami uagut taanna tamakkiisumik akuerinngilarput. Ilaatigut eqqartorneqarpoq suliffeqarfinni nussuinissaq. Ilaatigut eqqartorneqarpoq ila arlalippassuupput. Demokraatit maannakkut isumaqatigiissut, naalakkersuisut isumaqatigiissutaannik ingerlatsinitsinni. Taanna aamma naaperiaaffiuvoq. Taanna saniatigut maannakkut piumaffigineqarpugut suli annertunerusumik naaperiaassasugut. Naaperiaaffigereernikuusatsinnik. Uagut taanna, uagut immitsinnut tassani tarrarsorsinnaanngilagut. Isumaqanngilagut aamma nunarput saamerlerternerulaamik tapiissutinik isumalluuteqarnermik ingerlassasoq. Taamaammat anivugut. Kisianni oqaatigerusuppara aamma ullaaq Siumut oqaloqatiginerani unneqqarinnikuuvugut oqaloqatiginnitsinni. Oqaloqatigilluarnikuuvugut. Tamatigut isumaqatigineq ajorpugut. Kisianni aamma taanna ajunngitsumik naammassisarparput. Taamaattorli aamma ilisimatippakka Siumut tassa qanorluunniit taakku aalajangerpata uagut aamma ataqqiumaarparput. Siammasinnerusumik suleqatigiinniarpata takanna uagut akuleruffigissanngilarput. Taamaattorli uagut sulinerput maani killitsipparput. Naalakkersuisooqatigiit Oqarnerata missaaniilli oqarnikuuvusi Demokraatit tapertaasut, tassa tapersersuisuusut naalakkersuisoqatigiinnut. Maannakkut qanoq inissippisi? Ilumoorpoq, tapertut inissisimanikuuvugut. Politik silarsuaani ukiut kingulliit qiviaraanni immaqa aamma angusaqarfiunerpaajunikuuvoq. Isumaqarpunga nunatsinni peqqinnartuunikoq naalakkersuisooqatigeeqarluni tapertallit amerlanerussuteqanngitsut. Taanna isumaqarnikuuvoq isumaqatiginninniarnerit saagimi saagimi ingerlasariaqartut. Takoriartigu aamma ineriartortitsineq suut ingerlanneqarnikuuppat. Mittarfissuit aalajangiunneqarput, sulinermi ilanngaat eqqunneqarpoq, suliffeqarfinni akileraarut apparneqarput, siunertut allat aamma pitsaasunut ulikkaarpoq. Taamaammat angusaqarfiunikuuvoq. Maannakkut Demokraatit Siumup aamma oqariartuutigivaat. Naalakkersuisooqatigiinni anissuugut. Kisianni politikkeq uagut pingaartinnerpaavoq. Politikkikkut suut anguneqarsinnaanersut sulissutigaarput uagut. Taamaammat siammasittumik isumaqatigiissusiorniarpata saagimi saagimi soorunami uagut peqataaffigisinnaavagut isumaqataagutta. Tapertaalerpisi? Tapertat Demokraatit inissisimalinnginnillat. Isumaqarpunga maannakkut tassa Siumut siulersuisuunerit nutaat aqqunutaaq titartariaqassagaat kisianni soorunami kaammattuutigigaluarparput innuttaasut taanna aalajangissagaat. Jeg kan godt svare på dansk også, hvis der er nogen, der har danske spørgsmål. Una siammasinnerusumik suleqateqarusuttut arlaleriarlutit oqaatigivat. Taanna itilersinnaaviuk? Tassa Siumumi oqariartuutigineqarpoq siammasinnerusumik, tassa amerlanerussuteqartoq siammasinnerusoq amerlanerusut suleqatigissasut. Taanna eqqarsartarnartoqartipparput soorunami. Siullertut maannakkut siunnerfiit ingerlanneqartunut piviusorsiunngilluinnarpoq. Taanna siullertut. Taamaammat iluatsinnissaa uanga soorunami akuleruffissanngilara taakku nammineq. Kisianni uagut Demokraatini isumaqarpugut siunnerfigut sangujoraartinneqartut. Taannalu akuerisinnaanagu anivugut. Una kuannersuarnut tunngatillugu tassa sapaatip akunneri ukua qitiusorujussuunikuuvoq. Taavalu aamma ilissi naalakkersuisutut kujammukarniarnasi aalajangerlusi. Taanna ilaatigut kuannersuarnut tunngatillugu aatsitassarsiornissarmut tunngatillugu aninersi aamma tunngaveqarpa? Anineq arlalissuarnut tunngaveqarpoq. Kisianni soorunami aamma una nipilersoqataavoq. Siunnerfipput ineriartortitsinermik. Ui, utoqqatserpunga. Ineriartortitserusulluta siunnerfeqarpugut. Aatsitassanik politikkerput erseqqarippoq, qangali erseqqarinnikuulluni. Taannalu maannakkut nangaassutigineqalernera soorunami akueriuminaatsipparput aamma. Taamaattorli erseqqissalaassuara Kujataani aallannginnerput tunngaveqanngilaq siulersuisuunerit oqariartuutaanni. Taamaattorli uggoraarput, uagut isumaqarpugut nunarput tapiissutinik isumalluuteqarnani nammineq aningaasat nutaanik isertitsisariaqartoq. Naalakkersuisooqatigiinni aamma taanna siunnerfiunikuuvoq, ersarittoq. Kisianni maannakkut nalorninarpoq ilumut amerlanerussuteqarnersugut tassani. Taanna akuerisinnaanngilarput uagut. Taava tassa kuannersuarnut tunngatillugu taanna qitiuvoq koalitionimi aninersinni. Kuannersuarnut tunngatillugu soorunami ilaavoq. Kuannersuit partiit naalakkersuisooqatigiit suliniutiginiarlugu aalajangiunnikuuaat. Taannalu maannakkut tunoqqussinermik ingerlasumik unitsinniarneqarpoq. Tassa taamatut nalilertariaqarparput. Taanna peqqutaaqataavoq. Kisianni peqqutit ila allaapput. Siulleq allaapput aamma. Siulleq nunatut tutsuiginassuserput sissuertariaqarparput. Nunat aalajangernikuugutta siunnerfeqarluta ingerlatsinermik ornikkiartuaarnerani sangujoraалissagutta nunat tutsuiginassusianut sakkortuumik innarliisinnaavoq. Taanna saniatigut maannakkut uagut ila uunga inissippugut. Tatigisinnaajunnaarparput siunnerfiit allat, suliat allat ingerlanneqarnikut aamma taakku mumiffigineqassanersut. Taanna toqqissisimananngilaq suleqatitut. Taamaammat aamma aalajangiineq maanga killinnikuuvoq. Taava uku suliat allat Kuannersuit saniatigut annertuut mittarfissuit tassa taakku. Suut allat nalornissutigineqarami? Ilaatigut ila maannakkut siammasinnerusumik suleqatigiinnissamut eqqartuisoqarpoq. Partiit allaninngaanniit oqariartuutigineqarnikuuvoq sakkortuumik sulinermi ilanngaat unitsikkallartariaqarpoq, suliffeqarfinni akileraarut unitsinneqartariaqarpoq. Mittarfissuit unitsinneqartariaqarput. Ila. Sumut killissanersugut uanga oqaatigisaq naluara. Kisianni ernumassutissaapput taakku sakkortuumik. Ernumassutissaapput unittoornialeqimmata immaqaluunniit. Tassa uagut ernumassutigaarput, amerlanerussuteqartut siammasillugit pilersinniagaat peqataaffigisuugutsigu, tassa taakkununnga tunngatillugu sakkortuumik isumaqatiginninniarnerit ingerlasariaqassasoq. Uagut isumaqatiginnginnatsigit. Aalajangiunnikuusagut tutsuiginassuseq eqqarsaatigalugu attassinnaanngikkutsigit, taama immitsinnut ilisarisinnaajunnaartussaavugut. Taamaammat uagut taanna peqataaffigissanngilarput. Ukua naalakkersuisoqatigiinni partiit sinneri ilissi inersimasut qanoq tiguaat? Tassa naalakkersuisooqatigiit iluanni oqarnittut suleqatigilluarnikuuvugut, immitsinnut tatigeqqissaarnikuuvugut aqqutaat tamaat. Ataasiarluunniit partiitut misiginikuunngilagut maannakkut naalakkersuisooqatigiit eqqarsaatigalugit tunoqqunneqarnikuulluta. Taamaammat unneqqariffigaakka Siumut oqaloqatigereernera kingorna Naalakkersuisut siulittaasuat qanimut oqaloqatigaara ilisimatillugulu tassa killissarput tikikkaa. Taanna pereermat aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq nunap qitornai oqaloqatigaara aamma ilisimatillugulu aniniarluta. Ja. Er det fra dags dato, I træder ud? Vi træder ud fra dags dato. Hvad sker der så med de Naalakkersuisoq? Ja, positioner, som I har? Det er et spørgsmål, du må stille formanden for Naalakkersuisut. Kan I se jer selv som støtteparti fremover, ligesom I har gjort før I trådte ind i koalitionen? Hos Demokraterne, der er vi fuldstændig åbne for at samarbejde om sager, såfremt det er noget, vi er enige i. Og det har jeg meddelt Siumut i morges, da vi gik fra forhandlingerne. Det her, at vi går ud af forhandlinger, betyder ikke, at vi ikke kan samarbejde på forskellige områder. Og det er vi fuldstændig åbne for. Men at decideret stille os som støtteparti, det kan jeg ikke garantere lige nu. Immaqa una. Tassa Kuannersuarmut tunngatillugu kemikaalianik arrortitsinersinnaanermut taanna eqqaavissatut illit isumassarsiatsialattut isigisat. Taanna avissaartuuffigineqarpasikkami. Taanna ilaatigut ilissi Demokraatini, taanna isumaqatigiuassavisiuk arrortitsinersinnaanermut tunngatillugu? Aallaqqaammullu uanga Naalakkersuisut aatsitassanut oqariartuutiginikuuara pingaaruteqarpoq inatsisit malillugit processi naammassineqassasoq. Tassa tusarniaatitsinerit ingerlanneqassasut. Aatsaat suliffeqarfik aatsitassarsiortoq takussutissiisinnaaguni naammattumik. Avatangiisinut sunniutissai, inuiaqatigiinnut sunniutissai, peqqinnissamut sunniutissai qulakkeersinnaallugit. Tassani eqqartorumaarparput suna qanorlu suliarineqassanersoq. Kisianni taamatut oqareerlunga isumassarsiatsialattut takuara. Pissutigalugu qulakkeertariaqarparput nunat iluani nalittorsaanerit annertunerpaamik ingerlanneqartariaqartut. Taava kisianni ila oqariartuutigineqarpoq Kujataani aalisarneq, takornariaqarneq, aserorneqarsinnaassasoq mingutsitsineq eqqarsaatigalugu. Ja, taanna uggornartorujussuuvoq. Isumaqarpunga pissutsit piviusut toqqammavigalugit Kuannersuit eqqartorneqartariaqartoq. Maannakkut ersisaarinerit annertuut ingerlapput tunngavissaqanngitsumik. Rapportimi sumiluunniit allaqqanngitsoq savaateqarneq unitsinneqassasoq. Rapport sumilluunniit allaqqanngitsoq aalisarneq aamma unittariaqassasoq mingutsitsisoqassammat. Mingutsitsisoqarnissaanut aarlerinartoqartuupput Naalakkersuisunit ingerlaannartuugutta inatsisit unioqqutissagaluarpara. Soormiuna taakku tunngavilersuutigigit illit Kujataanukaqataanngillit? Kujataanukaqataannginnerput allamut tunngaveqarpoq. Aamma tusagassiortut taanna ilisimavaat. Kujataanukannginnerput toqqammavigivaa inuit toqqissisimanngitsut arlallit Naalakkersuisunut attaveqarmata. Toqqissisimanngitsoq taanna uanga peqataaffigisinnaanngilara. Taamaammat allatut aaqqiginiarsarinikuuvugut. Kisianni politiit allatut aamma oqarput. Kujataanilu aamma politikerit allatut oqarput. Kujataani ikingaarmat innuttaasut. Eqqissiviilliortoqarnissaat annertoorujussuarmik takorloorneqarsinnaannginnerarpaat. Kisianni ila Naalakkersuisunut attaveqartut inuit, inuinnaat. Politiit qanorluunniit oqaraluarpata taamatut taakku misigipput. Taannalu uanga pimooruttariaqarsimavara. Aamma Naalakkersuisuninngaanniit pilersaarusiornerit Kuannersuarnut tunngatillugu tusarniaanerit nutaat pilersaarusiornerit ingerlatiteruttorpagut. Tassanilu aamma tusarniaatitsiartornissarput kommunit qinersereernerata kingorna pisussaatillugu siunniunnikuugaluarparput. Neriuppunga taanna attanneqassasoq. Isumaqarpunga aamma una projekti nunatsinni pingaaruteqartoq. Qujanaq. vil Siumut lave noget andet i forhold til koalitionsaftaler? Ja. Prøve at Uanga immaqa. Man har i længere tid sagt, at den her koalition er for højre. Ligger for meget til højre. Vi er nødt til at gå mod venstre.